On va faire biophysique. Et mal les stylos. J'aime pas ce stylo, vraiment. Judge minute. Alors, pour biophysique, la première chose qu'il faut savoir, c'est les états. Voilà. Les états de la matière. De la matière. Alors, les états de la matière. Les états de la matière, واش لازم تعرفوا بلي كاين ثلاث كاين 3. Voilà, on a trois les états de la matière. كاين gazeux. Voilà les stylos de l'Algérie. كاين gazeux, كاين liquide et كاين solide. Voilà. Donc gazeux اللي هي حاجة gazeux, liquide حاجة liquide, حاجة سائلة, solide حاجة صلبة. Voilà. واش لازم تعرف ال gazeux، واش لازم تعرف ال liquide، واش لازم تعرف ال solide. Gazeux لازم تعرف انها elle est non condensée, elle est non condensée. هذه يمدوها بزاف les QCM. Elle est non condensée, elle est totalement, bon, T ça veut dire totalement désordonnée. Voilà, elle est totalement désordonnée. Aussi pas de volume, elle n'a pas de volume, pas de volume, et elle est propre. Voilà. Donc كي نقول لك état de la matière، تقول لي كاين 3: gazeux, liquide, solide. Pour le gazeux, elle est non condensée, elle est totalement désordonnée, pas de volume, propre. Pour liquide, liquide واش لازم تعرف pour liquide? Pas de forme، ما عندهاش la forme, pas de forme, elle est compacte. Voilà, elle est désordonnée. Elle est ordonnée، هذه elle est désordonnée. Le volume est défini، هنا le volume نصيبوه، or que الاخرى ما نصيبوش le volume. هذه في ال liquide. Solide, solide, elle est compacte. Voilà, elle possède une forme، عندها une forme، عندها un volume، عندها un volume. Voilà. Donc les états de la matière, قلنا كاين gazeux, liquide, solide. قلنا gazeux, il est non condensé, il est totalement désordonné, pas de volume, propre. Pour le liquide, le volume est défini, نصيبوا الحجم, pas de forme, ما عندهاش la forme, compact et désordonné. أما solide, il est compact, il possède une forme, عنده la forme, عنده le volume. Pour le gaz, gaz كاين deux. Voilà, هادو c'est des généralités biophysique لازم تعرفوهم. كاين parfait، كاين réel. Voilà، كاين réel. Le parfait هذه كي تكون la molécule sous l'attraction, pas de volume, propre، ما كاش le volume, le volume ما كاش. Mais le réel, les molécules ont un volume propre, donc عندها, donc le réel عندها الحجم، mais le parfait ما عندهاش الحجم. D'accord. اصلا autre chose, équation des gaz parfaits. Donc les gaz parfaits عندهم une équation. وشنو هي l'équation تاع les gaz parfaits? كاع نعرفوها، c'est PV égale nRT. كاع نعرفو هذا القانون اللي لازم ينحفظ. C'est les gaz parfaits, c'est PV égale nRT. Le P, c'est quoi? Le V, c'est quoi? Le N, c'est quoi? Le R, c'est quoi? Le T, c'est quoi? Le P, c'est la pression. Donc c'est la pression. La pression هذه toujours بال pascal, Pa, d'accord? Toujours بال pascal، اللي égale un atome, bien sûr. Le V, c'est le volume. الوحدة تاعو toujours c'est mètre cube، اللي هي 22,4 litres par mol. Le N, c'est la quantité de matière. Voilà, c'est la quantité de matière. Voilà. Le R هي قيمة تحفظوها، هي 8,31 أو 8.31 joule K moins un. هذه هي الوحدة تاعها، joule K moins un mole moins un. C'est des gaz parfaits, bien sûr. Donc نعاود، les gaz parfaits عندهم قانون، c'est PV égale nRT. Le P, c'est la pression، نقيسوها بال pascal. Le V, c'est le volume، الوحدة تاعو mètre cube. Le N, c'est la quantité de matière بال mole, bien sûr. Le R, c'est 8,31، الوحدة تاعو joule. K moins 1 mol moins 1. عندك l'équation تاع les gaz réels. قلنا les gaz, كاين gaz réel, كاين gaz parfait. On est d'accord. Donc l'équation تاع les gaz réels, c'est U égale Q fois D. U هذا يشبه ال U كي شغل, c'est le moment, voilà, c'est le moment dipolaire. Donc c'est le moment dipolaire. Le Q, c'est la charge électronique. Voilà, c'est une charge électronique. كيف نعرف ال Q? قلنا دايما le Z, Q égale Z fois E, fois l'électron. Le D, c'est la distance. Voilà, je répète. قلت les gaz, كاين les gaz parfaits, كاين les gaz réels. Les gaz parfaits, c'est PV égale nRT, القانون تاعها. Les gaz réels, c'est U égale Q fois D. U, c'est le moment dipolaire, le Q, c'est la charge électronique et le D, c'est la distance. La différence entre le gaz réel et la gaz parfait, يعني وشنو هي نقاط الاختلاف ما بين ال gaz réel et le gaz parfait, c'est que le volume propre. واحد عنده الحجم، واحد ما عندوش الحجم، plus l'interaction. واحدة عندها l'interaction، واحدة ما عندهاش l'interaction. Voilà. Aussi, quelques قوانين اللي لازم تحفظوهم. Voilà. Quelques قوانين لازم تحفظوهم. كاين la relation de la masse molaire et la densité. كاين قانون تاع D égale rho تاع G على rho تاع l'air. هذا قانون يحفظ. ومن هذا القانون نقدر نزيد نخرج قانون واحد اخر. كاين تانيك rho égale petit m على V. Petit m هذا ثاني نقدر نخرجو, c'est petit m égale rho fois V. هنا je fais rien، حاني نمد قوانين اللي نستعملوهم في biophysique d'une manière générale في هذه الوحده. عندك D اللي هو la densité، نحسبوها ب rho g على rho r. ال rho كيف نحسبو؟ هذا ال rho كيف نجبدوه؟ C'est m على V. اذا ما مدلكش ال petit m، ال petit m, c'est rho fois V. كاين القانون الثاني، هذا القانون الاول. القانون الثاني هو كاع نعرفوه، c'est اللي هو n كيف ماذا يساوي؟ M petit m sur grand M. Voilà، هذه بكمية المول اللي نحسبوها. Donc le petit m هذا ثاني نقدروا نجبدوه، petit m égale n fois grand M. On est d'accord? هذا ثاني قانون نحفظوه. Le troisième قانون تاني اللي نستعملوه في biophysique, c'est le Vm. Vm, c'est V sur n. Voilà، هذه ثاني كنقدروا نكتبوه بطريقه واحده اخرى، واحد على Vn sur n sur V، يعني المقلوب تاع هذا. Le dernier ثاني c'est toujours, c'est le D. Le D، كاين هذا القانون، كاين la densité ثاني نقدروا نحسبوا قانون اللي هو المعروف كامل، m على 29. Voilà, m sur 29. هذو هما القوانين اللي نستعملوهم في هذه الوحده, d'accord? كاين تانيك un truc اللي لازم تعرفوه, c'est l'équation de Van der Waals. L'équation هذه تاع Van der Waals, je crois que le cahier est plein. L'équation de Van der Waals, voilà. L'équation de Van der Waals هذا c'est متعلقه ب les gaz réels. L'équation تاعو تحفظ، des fois يطلبها لك ويقول لك: "Donne-moi l'équation de Van der Waals." Voilà، ما يطلبلكش الاثبات, non. Donc c'est P plus A sur V au carré entre parenthèses V moins P égale nRT. هذه c'est l'équation de Van der Waals. Des fois يقول لك عطيني l'équation de Van der Waals حيث c'est quoi le A, c'est quoi le B. هذو عارفينهم شنو هما. حيث le A, c'est la cohésion, voilà, c'est la cohésion moléculaire et le B, c'est le covolume, voilà, le covolume. هذا هو l'équation تاع Van der Waals. Autre chose, عندنا des petits قوانين اللي هو تاع l'énergie cinétique et la vitesse. هذا القانون كاع نعرفوه، قريناه في الباك، اللي هو E égale 1 demi m v au carré. Le E, c'est l'énergie cinétique, voilà, 1 demi قيمة. Le m, c'est la masse. Le V, c'est la vitesse. On est d'accord? هذيك يطلب منك énergie cinétique. كاين تاني القانون واحد اخر اللي هي E barre, voilà, égale un demi mv fois v au carré barre. هذا c'est l'énergie cinétique بصح moyenne. Donc c'est l'énergie cinétique mais moyenne. Moyenne عندها barre, un demi تبقى. هذه toujours c'est la masse وهذه c'est la vitesse moyenne. Je sais pas ce que le message arrive. Alors, si vous comprenez bien, veuillez me faire dans les commentaires que vous avez compris. إذا عندكم أي تساؤلات حطوها في les commentaires، وإذا كنتو حابين نكمل biophysique، شفتوا بليك قدرتوا تفهموا معايا، vous me faites un commentaire بليك on a compris bien, veuillez تكملي لنا كاع genre les chapitres, parce que هذا c'est juste une introduction. كاين تاني القانون تاع E ثانيك، toujours E، كاين تاع ثانيك 1 3 sur 2 K fois T. هادو كاع قوانين كاين، c'est juste قوانين تحفظوهم وتابليكيهم. Bien sûr الوحدات هذه هي les, bon, le K, c'est une constante, c'est une constante تاع Boltzmann. Boltzmann عالم. Le T, c'est la température. La température, toujours نقيسوها بال Kelvin. On est d'accord? Donc le T, toujours نقيسوها بال Kelvin. On a aussi قانون اللي حنقراوه هذا العام هو K égale R sur N, d'accord? K égale R sur N. R هذا c'est les gaz parfaits. Bon, قيمة تاعو toujours 8,31. K, c'est la constante de Boltzmann. N حتصيبها في l'exercice مدوها لك. Voilà. كاين تاني قانون راح نستعملوه بكثرة، كاين قانون تاع P égale N fois K fois NA fois T sur V. Donc le P نقدروا نحسبوه تاع PV égale nRT, soit نحسبوه بهذا القانون, c'est N fois K fois NA fois T sur V. Bon, le N حسب تكون حسبتو, le K, c'est la constante de Boltzmann, le NA تاني كيكون عطاه, le volume تاني كيكون مدوها لك. كاين aussi l'état condensé, l'état fluide. واش معناتها état condensé؟ واش معناتها état fluide؟ كي يقول لك état condensé معناتها solide, liquide, on est d'accord? كي يقول لك état fluide, c'est liquide, gazeux. Toujours condensé, solide, liquide. Fluide معناتها liquide وال gaz، ما كاش فيها solide. هذا هي واش معناتها état condensé, état fluide. Changement de l'état, changement de l'état كاين زوج. Donc changement de l'état, soit il va être un changement physique, soit il va être un changement chimique, on est d'accord? Le changement de physique, c'est un changement de forme. Le changement chimique, c'est un changement de nature. يعني يتبدل complètement. كيما نقولوا نديرو في التجربه في المخبر، نزيدو les colorants et tout ça، ما يعطيكش même ما يعطيكش الماده الاولى، mais physique, si, يقدر يعطيك الماده الاولى. En tous les cas, j'ai une petite définition عليهم, après je vais les faire ان شاء الله. On reconnaître toujours le changement chimique à la physique, c'est la formation de gaz, la formation de précipitation et le changement de couleur, toujours chimique, et aussi la production d'énergie. Donc chimique, باش reconnaître chimique, est-ce que chimique ولا physique? Chimique كاين تحولات يصراوهم اللي هي le changement de couleur, voilà, changement de couleur, production d'énergie, voilà, et aussi la formation de gaz, formation d'un gaz et la formation aussi d'un précipite. Donc toujours, on reconnaît c'est un changement chimique à la physique, on reconnaît, كيف reconnaît un changement de couleur, la production d'énergie, formation d'un gaz et formation de précipitation. Alors si vous aimez la vidéo, vous faites like. Si vous avez un commentaire, vous le faites un petit commentaire. Si vous voulez نكمل les vidéos تاع biophysique, vous me dites dans les commentaires. Merci.